Sa headlines kan mga barata, daragang backrider and motorsiklo nahulog, naligis kang kasunod na bus sa Ragay Camarinesur, Gadan. 38 anyos na lalaki na kuryente sa sarong pinapatrabahong harong sa Barangay San Felipe, Ciudad Cagnaga. Mga eskwelahan as in stakeholders na nagtabang sa matarayumpong pag-implementar kang Brigada Eskwela, tinawan onra kang DepEd Naga. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Makahirak ang inabot kang sarong daragang estudyante matapos na maligis ning sarong bus kang nahulog mentras na nakasuno sa sarong motorsiklo asin pinagbabagtas ang Andaya Highway. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dead on the spot ang saroga 18 anyos na babaeng criminology student matapos ining mahulog sa piglulunada ng motorsiklo asin aksidente nga maligis pa kan sarong pampaserong bus. Pasalo alas 6 kaso banggi sa kalaban kan Andaya Highway, sakop kan Barangay Agrupasyon, Ragay Camarinesur. Pigbisto ang biktima na si Arabella Cuenca, 18 anyos, residente kan Bukal Tagkawayan, Quezon. Bantang kaibahan kay ni ang driver kan motorsiklo na si Januel Matis, 20 anyos, na maswerteng gasgas sa naman ang sinapo kay ni. Sa report kan Philippine National Police sa Ragay, nagluluwas na mantang pinagbabagtas kan motor ang tinampo pasiring sa Sipokot Camarinesur. Kan aksidente nga naagihan kan motorsiklo ang sarong hararom na labot kan dinampo rason tanganing mahulog ang biktima asin maligis kan pampaserong bus. Nasa kustudiya ng ngunyan kan PNP ang driver kan bus na si Aurelio Cantura na naatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, padago sa buot na nag-oorolay ang pamilya kang nagada na daraga kung ano ang sa inang gigibo na lakdang kontra sa bus driver na nakaligis sa biktima. Susugki Police Staff Sergeant Salamangke kan Ragay Municipal Police Station asin investigador kan kaso, posibleng palampaso na lang ang reglamentary period asin maging regular filing na sana ang kaso sa bus driver. Bali po nag-orolay ang pamilya kayan, sir, kasi kuyanday pa man makapag-decide ang pamilya kung ma-filesinda. So, tapos na ining reglementary period, sir, paluwaso ng tao pag kuyan. Palampaso na lang yung mga regular filing na lang po kung sakaling desididong mag-kuyan, sir. Dahil pa sinda makapag-decide talaga sa ngunyan, kuyan papagangin. Kasagsagan pa kan kulukan buot, sir. Sa iba pang bareta, nasa 80% na ang na-drug test hali sa mga job order, contractual, asing casual na empleyado kan lokal na gobyerno kan Ciudad Naga. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, ang marhay digdi iyo ang mayo ng nagsunod na nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga. Pagkatapos kan nasabing mga empleyado, isusunod naman si mga permanenteng empleyado kang City Hall. So far po halos nasa 80% na kita, ang kamarayan po mayo nang nadagdag na nag-positive. So hopefully po within the week matapos po si gabos na casual, contractual and job order para po sa mga masunod na aldaw sa permanent naman po ang gigibuhan ng drug testing. Padagos pa sa mga bareta, ngunya na aldaw pinaglalaoma na mapaluwas nin desisyon si Alcalde Nelson Legacion kan mga gigibo na lakdang para maiwasan ang paglakop kang African swine fever sa mga urig sa Ciudad Naga. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, kabali sa mga pwedeng gibuhon ay ang paglatag ng mga border control kontra sa mga urig na may ASF. May ginibo na po ang City Veterinary, pig-sumiter na sa toyang alkalde, including po itong mga border checkpoint and iba pang measure na pwede pong gibuhon. So sa ilita po within the day, ma-instruction po ang sa toyang alkalde para po sa magkakanigong action para po day makalaog digdi sa Naga, ito pong banta naman ng ASF. Sa pagbabalik kang news break, lalaki na kuryente sa Barangay San Felipe, Ciudad Naga kang nakalihis na Sabado. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break.
Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan! Ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, sa satuyang police report, sarong lalaki na kuryente sa Barangay San Felipe, Siyudad ng Naga kang nakalis na Sabado. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Saruan Barangay Council kana San Felipe sa Siyudad ng Naga, ana nagresponde sa nakuryente ganan na 38 anyos na lalaki sa sarong nga kukonstruhir na harong sa Zone 1 na Santo Niño Street kana Barangay San Felipe kana sambitan ng syudad kana kaaging alas 9 nin aga kana Sabado. Sigun kay Kapitan Alfonso Rodriguez, tulos man siyang inapudan kan mangyari ang pagkakakuryente kay Rogelio Flora, 38 anyos, matapos na makaduta ini sa sarong nga pump truck na aksidente man na nakatama sa primary line kan kaso rekodos rason kan pagkakakuryente kay ni. Nagdali-dali ako, dinumanan ko. Nahiling ko itong tahon na nakahigda na baga sa gilid kang tinampog. Asin kan pinulsuhan ko ini, mayo na ning pulso. So, sabi ko sa senda, mayo na ini. Alagad, since na nag-apod na kami ng ambulansya, nag-apod si ambulansya, i-revive ko nagiraray, pero after mga 3 to 5 minutes ito, adi na sa hospital. Nangapudan ang mismong barangay official na dapat may koordinasyon man girari sa barangay ang mga nagpapakonstruhir nin harong o ano pa man na edipisyo tanganing matawanin giya kan barangay asin maiwasan ang siring na insidente. Siguro sa kabus na nagpapatrabaho, naingat. Dahil man kayo ni nakakadamay na mga trabahador. At kadua, na kung pwede, mag-cooperar sa, mag-agi lamang sa barangay, magpaaram, tanganing kisira, masabihan ta na kung pwede, tawanan ng pag-iya kung paano inigigibuhon. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak.
Sa iba pang bareta, mga eskwelahan as in mga stakeholders na nagtarabang sa Brigada Eskwela pinagtawan onra kang DepEd Naga. Detalye sa report ni Melvin Machado. Ginibukas bagong aga ang 2022 Brigada Eskwela Best Implementing Schools Awarding Stakeholder Appreciation and Convergence. Sigon sa Assistant Division Superintendent na si Ms. Cecil Ferro, kaipuhan ang aktibong pagpartisipar kang pamilya, komunidad as in stakeholders sa mga programa kang DepEd. Basically po sa DepEd mission, included ang family, community, and other stakeholders to be actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Igdi sa Naga, pigahapot ninda kami, what is the status of Naga? And then they come in, complementing the programs of the DepEd Naga and help in many ways. Pinag-apresyar man ni Mr. Arturo Armea, Education Program Specialist 2, ang padagos sa pagtabang kamanlain-lain na sektor sa programa kang DepEd na mas makakatabang sa pag-adal ka mga kaakian, kasabay kay ni ang sa iyang pagpaabot nin pasasalamat. Dahil dito, nabibigyan ng pagkakataon ng ating mga partners na makapagbigay ng tulong sa ating mga kabataan, sa ating mga mag-aaral. Hindi lang dyan, dahil sa Brigada Eskwela, nagkakaroon ng hawak kamay upang abutin ang mga pangarap ng mga kabataan sa pag-supply natin ng mga kakulangan ng Department of Education. Kaya napakaganda ng programang ito dahil hindi man sapat ang naibibigay ng ating department, mayroon pa din tayong mga kaagapay, mga kapartner na handang tumulong sa Department of Education. Sa lahat po ng tumulong sa Department of Education, sa lahat pong mga stakeholder, internal at external, maraming salamat po para sa bata, para sa bayan. Mientras tanto, nagtagama man ni dakulang pondo ang lokal na gobyerno kang Naga para sa DepEd bilang suporta sa mga programa asin proyekto kay ni. Ang totoo po kayan for this year, aside from the Special Education Fund, we will be spending around 75 to 80 million pesos to be taken from the general fund. We do hope to be able to open 2 new schools, si Mabulo National High School and then Salungigi Elementary School. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, Naga Central School 2 nakuha ang first place sa Mega School category sa elementary sa Brigada 2022. Nagbubuelta si Melvin Machado. First place ang Naga Central School 2 sa Mega School category sa elementary na pinamamayuhan ni Principal Juliet Curva sa katatapos sa pagtaon in onra kang DepEd Naga sa mga eskwelahan na may marhay na pag-implementar kan Brigada Eskwela kan nakali sa taon. Ang amay na pagpuon para makahanap nin katuwang asin pagbarangaan kan obligasyon ka mga maestra sin personahe kang Naga Central School 2 ang naging liabe para da isubot sinda tikapuhon sa oras. Ang award na nakuha ka na sabing eskwelahan ang naging posible huli kang tabang man ka mga magurang asin mga stakeholders. Palagi pong naandyan ang mga stakeholders. Ang number 1 po namin stakeholders, mga parents. Tapos po ang LGU Naga, LGU ng mga barangays. Actually, humingi rin po kami ng tulong hindi lang sa barangay Peña Francia. Kampanya rin po kami sa iba't ibang barangay. Kumbaga po, hindi po ito dahil lang ang mga anak namin dito sa Naga Central to taga barangay Peña Francia lang. Lahat po ng Naga City parents are always invited to be with us and to implement the Brigada Eskwela program of the Department of Education. Sa taho kang kakulangan in mga classroom, siya man suwat ang pag-ayuda kang lokal na gobyerno kang Naga. Ang pagtabang sa mga eskwelahan ang sinisiguro man subot kang lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Nelson Legacion. Sa tulong po ni Mayor ng LGU Naga, ongoing po yung construction ng 4 na classroom. So far, maghihintay na lang po kami ng kulang pa
ngayong school year. Mientras tanto, presente man sa aktibidad kasubawang aga sa DepEd Naga si Mayor Nelson Legasyon nakabali man sa tinawan onra kang DepEd. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa kasumpay na bareta, kabali man sa nataawan in onra kan DepEd Naga iyo ang Naga College Foundation bilang taga-suporta sa manlain-lain na programa kang DepEd. Nagpasalamat man si Ma'am Franz Gomez, Assistant Principal kan Senior High School sa Naga College Foundation sa pagbisto sa suportang pinagtao kang NCF sa DepEd Naga. Apwera kang Naga College Foundation, nakaresibe man ng recognition ang GNN TV 48 Naga bilang kabali sa mga nagsusuporta sa DepEd. On behalf of our dear President, Mr. Mario Villanueva, I am expressing my gratefulness to DepEd for recognizing the efforts made by our dear President in supporting all the activities of DepEd. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.